Informasaun ne'e hato'o husi Diretora Servisu Saúde Munisípiu Dili, Agustina Segerado, ba GMN iha nia knaar fatin segunda semana ne'e. Agustina hatete, durante tinan ida nia laran pasiente ba moras dengue kontinua aumenta iha Munisípiu Dili, tanba impaktu husi kondisaun ambiente ne'ebé fó fatin ba susuk Aedes aegypti hodi moris. Maibé ita halai maka'as liu ba iha moras ne'ebé maka afeta husi susuk Aedes aegypti, hanesan moras dengue, ne'ebé hanesan tinan kotuk ita konsege relata ita-nia dadus husi sentru saúde, ospitál, maternidade, klínika sira seluk, ne'ebé maka Saúde Munisípiu Dili koleta, ita totál iha 813 kazu dengue, sira ne'ebé maka afeta ba moras dengue. Husi 813 kazu ne'e rezulta sete pessoas maka mate. Agora tama iha primeira semana, dia 1 to'o dia 4, ita seidauk relata, seidauk deteta ema ho moras dengue. Maibé la taka dalan katak husi nafatin ekipa saúde nian, ita halo hela ita-nia prevensaun, liuliu halo sensibilizasaun ba iha komunidade sira liuhusi kareta avizu, no mós halo distribuisaun ai-moruk kímiku abate ba iha aldeia ka suku ne'ebé maka konsege Saúde Munisípiu Dili identifika sai hanesan área risku. Diretora ne'e mós informa, durante semana ikus fulan Dezembru tinan 2020, Servisu Saúde Munisípiu Dili konsege rekolla dadus ba moras ISPA hamutuk 1000 resin no diarreia 300 resin. Cidália Fátima, Aniceto Leite, GMN.